Tuni hi athupi mong mong chu hile, Sohlima hung lengpa kiti e. Bible chang ho jong ahin simdoh tauvin, Sohlima hung lengpa chungchang thu isei diu chun, ga ngah ta diu tin, keima ni khat leng. Bible chang hi ahile, John bung 12, chang 12 a kona chang 19 hi, hiche sung sese a kona hi, ina kitilkhou diu ahi. Lang khat saya. Ni so keu ta. Tuni hi Palm Sunday. Miho chun Bible dungjuiya chu lusuna hi ding ahin, eiho gam a lusuna hung kimu mu lou hijeh chun, imu mu iga man un tin, Pathen, ahile Palm Sunday nia Pakai Jesu Christa loupina, loupi tah a, agalut hetsahna le geldoh kitna mai mai a ibol un tin, athupi poi tina hilouvin. Keiman kahin sap ding, tin nahon chungnung pena kati tin nahon Hosanna, David chapa Pakai mina hung pa chu, kati tin nahon, ipi, anunnom e, chungnung pena, ken kahin sap e na. David chapa Pakai mina hung pa chu, chungnung pena, David chapa Pakai mina hung pa chu, chungnung pena, David chapa Pakai mina hung pa chu, chungnung pena. Ikom chen kitup chan koi tin, suthang pou tin, kikhen teng le, gamla a, eima eima in kipaidoh te. Eihon iga sap u hi, henge, chapang ho thanopna mai mai hi pon, hiche hi meaningful tah ahin, lusuna kiti hi. Atahbeh a isei ahile, eiho church, chena lhongpi, mi tamtah vang bol ji tapon. Hiche lusuna Palm Sunday na kidom a akisam hi koiman amo pai pon ahi. Eiho Orthodox Church, Believers Eastern Church, chena lhongpi a hung. Eiho vang atoh a vang itoh lou diu tan, athusim in sei tho leng. Hiche pa hi kitup chana kikoi a, kikoi gop ma, ating le, hiche hi Pakai Jesu Christa athi a, ahesoh teng le hiche kigou vam a, avam pa hi cross lima, ichal panga kinu ji hi. Ipi jeh ham tile Pakai Jesu Christa athohgimna melchihna ahi, ti pa chu hi. Eiho vang chun le, Hosanna tia isap uva kichai hin, ahi mong mong a chu, hiche hi kimoh chai lou hoitah kikoi tup ma, hiche hi ahung vam pa, kigou vam pa khu cross lima ichal panga kinu a, Pakai Jesu Christa athohna melchihna kikoi kit ahi, ti pa chu hi. Tuni hi vet leu, minu toh chapang ho seh seh hin, secretary, houbung secretary pu toh, conduct pu seh seh, mipa hi an thalah uva hung toh kilou leu jeng in na. Hijongle mi ahung kai lou jeh a hung thaset ding hin pon, ahung kai jeh a thanop ding jong ahi ding pon ahi. Ipi le Pakai Jesu Christa, loupi tah a, tidam thupi tah a, Jerusalem alut nikho, atumbeh a, iga nit nau hin, lungthim a thu themkhat asei le. Themcha jong le khat cheng khat cheng ni jai, jengcha jong le Pathen eihoulimpi leu chu eiho dinga phattheina ahi. Kei gel vang chu, jingkah teng devotion bol a, sun ipi jong bol ngai ham ti jong kagel ji hin, hijongle, ithanop khat leu ti ham, athupi khat le, ti a chu kong, kaga gel a, sun pang bol u ti, ti chu kana gel tho e. Keima gel vang jingkah Sunday devotion hoitah kibol le kichai, tin kana gel. Hijongle, ani khu guna ga man jong chu thupi ni khat hin, mi palang um behseh hijongle. Ole ba minu te hin, mi po hi nahung leu namai kha ding ti pi ngam hom ke pon na. Ipi hijongle, kho pon. Tuni Palm Sunday nu a hi thupi a chu ga kilut masangin, ka ga geldoh chu message a, message sun thim hon asut nauva chun. Tuni vang chun kamu pon. Tuni hi Palm Sunday nikho a hi Pakai Jesu Christa sangan nou chunga hi touva, mihon thupi tah a hi alim uva, lusuna ho adoh uva, joy asap u ahi. Ating le mi a ho chun pon thupi tah tah ga apha pi kit uve. Avaicha chun thingna ho apha e, akiti kit in. Hiche nikho a chu sangan nou chu aloupi mama jeng e, ti chu thusim a kimu e. Sangan chu aloupi mama jeh chun aban kit Sunday ni a jong hin khopi a chun aga che kit e tiu chu. Aga che kit in koima chan alamto pon, ating le koima chan joy asam tapoi. Iti dan na ngai, koima chan ka chot ding pon eipha pi ta hi e ti. Hia cha mang hi, iti dan hi lungkham e ti chu. Sunday masa chu min eilel, ei welcome in. Koiman a welcome lou phat chu mi pon khat, in neite pon khat, ala a, aga chot le, in neiten akha khet bu ape e ti sangan chu na. Amasa alamto banga chu, tuna ei kilamto kit ham ti chu ama gel a. Ipi jeh ham tile, achunga Jesu atou lou phat na chu ama hi koiman lamto tapoi ti. Hiche Palm Sunday message nuijat um vanga chu, iti sei dam, meaningful tah e. Jesu achunga atou ni a chu mipi chu kihot ling jenga a welcome uva, pon po apha peh uva, pon chunga chot a nom tah a che in. Aban kit Sunday a che le koima chan a welcome tapoi. A welcome lou a koima chan pon apha peh lou chu mu, apha peh lou phat uva chu. Mi khat pon aloi lha aga chot le kha khet bu ape ti na. Hichu atah tah hi pon tin hijongle suhtoh a sei hin hijongle athupi pen, adoipi pen chu ipi ham tile Jesu hi tahsan chate chunga hi Jesu ichung uva aum teng, ihinkho uva Jesu toh ichen khom teng leu, ithupi uve ti pa chu. Jesu neilou chu patna bei mong mong, vangam jong lut thei lou ding tina ahi. Jani chu message khat hi kalunga kilang in kaga jih in, phone nanei tam kiti thudoh ho, gari nanei tam thudoh kiti ho hi, henge, tulai kidohna khat hin. Avang Jesu nanei tam ti khu ikidoh to ahile, koima pouvin adonbut vah vah thei poi ti hi katoh in. Kana toh nauva khun gollhang chapang khat hi samsauvin kakihoupin, nao napengthah tam kati le, kem jat ve kajaovin kapengthah tai, tamtah ve kapengthah tai. Ahile Jesu nanei tam tile, kahe hih ve ti. Ahe, adonbut vah vah thei lou na. Jesu nanei tam kiti hi. Adonbut vah vah thei ji pouvin. Ahi chu ipi da ham kati le, kahinkho man dan hi ati chu. Kapengthah tai, ni vei thum vei lang kem a kajaovin, kapengthah tai vang atin Jesu nanei tam. Napengthah tam ti chu, amasa kadoh chu napengthah tam kati le kahepoi ti chu. Ahivang kadoh kit na le kem a thum vei lang kajao tan kapengthah hinte, ati. Kiche thei lou chu. Phone nanei tam, iti lou vang chun phone anei e. Mi khat chen kiko soh kei e phone hi. Alen neuvin. Phone kiko soh kei. Phone nei tam, phone nei u sen dom u te tile, idop thei. Jesu nei tam ti vang chu doh hahsa e. Donbut jong hahsa e. Hia hi, midang dang jat dang dang kol le vai Meitei ho seitah louvin, eiho houbung, Kuki Christian ti ham, eimi, eiho nam sunga houbung ho hi ivet na hile, Jesu nei hitam ti hi kicheh tah a donbut thei hi mi hi alhasam in ahi. Hia hi. Jesu nei tam ti pa kicheh thei lou jeh a chu, houin kai jong hi kicheh behseh thei lou, i nam sung dinmun jong hi kicheh behseh thei lou. Ahi, athupi pen chu number one a amasatah in, agam le achonphatna hol masa uvin ti pa hi. I nam pumpi in kicheh tah a, agam le achonphatna hi i hol masat lou jeh uva hi, politics langa jong, tuchan geiya Naga ten Nagaland nei, Mizo ten Mizoram nei, Kuki ten Kukiland nei lou ti hi. Koima seina hilouvin kalungthim tah a hi pohna khat kanei le. Mizoram ten chamlhat jalen asat uva chu kicheh tah a asat u chu. Sepai ho, nam sepai ho chun sam kihoisah uva, Bible la bu kikou uva, lam uva, revival abol uva, gal asat teng kicheh tah a asat uva, Pathen hou teng kicheh tah a hou ti hi kanu te hon neo lai hin kapi te hon kicheh tah in asei ne. Mizoram a dinga, ichan geiya panla vampi chu hi. Kei hi nam thu a hung, nam thu, nam ngailu behseh jong kahipoi kiti le kisei val intin. Nam sangin Pathen kangailu masa in, aban kanam kangailu ne. Nam lang kasem pon, nam dingin vang katao ve, lhaseh in, Hallelujah, prayer ban in katao ve. Avang nam ngailutna lang kasem kha pon. Nam kangailu tin jong kathu kasei kha hilai. Amasa tin Pathen hi number one in kakoi in, anisah in kanam kakoi in ahi. Kaphung jong hi Vaiphei tin jong kajih ji pon a, atamjon. Henge jih lou poimo a, ahiteng Vaiphei kajih ji ne. Ken kajih pen ta kamin seh seh kajih ji ne. Avang jih lou poimo tin vang kaga jih tho ji ne na. Nam sang hi number one Pathen kangailu in. Pathen kangailu jeh in kanam hi ahisan kakoi ne. Eiho Kuki te hi nam lang tamtah amin, nam lasa tamtah asem tamtah amin, kademna vang hipoi. Avang ichan geiya nam ingailu vang kahepon na. Ahivang nam ngailu momo hi val, itu chan geiya hi ipi ti dinga nam hi jalen thei lou ham ti kha hi kagel jin e. Mi demna vang kasei poi. Pathen hi khatna ha ngai ngailu le hen. Number second pa, nam jalenna pa hi ipi mi ti kagel in e. Achang hi, Pakai Jesu hi sangan nauva hung tou va hi. Atou masang, mi tamtah in bop pan ta chu, hichu ama hi hero ahi. Nam jalen sah thei hi, hichu mi jong adamsah thei in, athi jong akaithou thei ti chu, miho hin amu sau e. Pakai Jesu hi. Tulai jong inam uva dinga ivet na hile, Paojakhup Guite hi mi tamtah in asong ta le. Adong a chu mo a koi ta ti ni hilou in, Paojakhup Guite akimu pou pou mi tamtah in. Ama hi lamkai hile, lamkai hile, tin asei ne. Ating le hejang mi sao jong. Ama hi lamkai hile, lamkai hile, tin. Min tamtah adom sang in ti kaga mu ne. Henge, Kuki, ipi khon lamkai tamtah um jong le, Paojakhup Guite adin doh le, mi tamtah in akhut dom in a-auvin, hejang mi son thu asei mi tamtah asupport a-au tan he. Amani hi nam lamkai hile, tin asei ji ne. Mi sei sei kasei na. Tah hi, tu a dinga hi, i message uva hi, sohlima hung Pakai, kiti e, sohlima hung lengpa kiti hi, tuni Palm Sunday ni a i thupi u hi. Hiche hi, Believers Christian Church pumpi in, gamnom phai te nang asei ding, Kerala lang asei ding, Nepal lang, Australia, hoilai Believer Church umna jouse hi thupi kimang. Sohlima hung lengpa ti. Hiche lai Pakai Jesu phatna hung chu, Pakai Jesu, anam mite chu itobang minam mi ham. Amaho hi Rome te khut noiya jalen lou lai. Gamtum jong neilou, ti dam. Rome te khut noiya genthei tah a soh tobang a hinkho aman hi. Hia chu ahat apao khat, aminthang khat ahung pou pou le amaho hin, nei huhhing uvin, ka lamkai hiuvin. Ti asap jiu, adei jiu. Tua hi, eiho Kukite hi, lamkai len khat hi, Pathen in eipe leu, ti hi. Inam jalen sah ding ti hi. Itup jiuvin, isei jiuvin. La a jong. Lamkai pha neipeuvin, lamkai pha neipeuvin tin taona ho khun ikitao jin. Hiche lai phatna hung chu Israel te hin anampiu jalen sah ding, anampiu lamkai jou, anampiu huhhing jou. Masang lai Joshua tobang ating le, ipi ham, Samson ho tobang ahat apao hi. Philistine te a kona, Moab mite a kona eihuhdoh ding u, eilamkai ding u ti hi Israel miten phatsah hi akat jing u hi. Tobang a chu Pakai Jesu ahung a hung chu ama hi minthang hi, inam u jalen sah thei inte ti chu amaho politics langa kinepnau. Ahivang Pakai Jesu hi amaho gel toh abang ji pon ahi, ti hi. Pakai Jesu hi leng ahile sakol a hung tou ding dol ahi. Ahivang sakol a hung tou pon, sangan a tou uvin ahi. Mihem lunggel chu hile sakol a hung tou hen ti hi. Vang Pathen lunggel chun sangan a hung tou jon ahi. Ti pa hi, sangan a hung tou uvin. Sangan hi salah lah a, sangol, ngol thethu jeng, ating le, kiletsahna hung neilou ngol thethu ahi ti. Anunnem pen hung kisei ne. Sangan nunnem chunga, sangan nou, koima chunga tou, achunga koima cha tou kha lou nai, sangan nou chunga hung tou nai. Israel te khang, Bible khang isim a hile, galsat ding, ahilou lengpa kiti chu, sangan a tou ngai poi. Sakol chunga tou jin ahi. Ti. Tulai hung ivet a hile mi khat chu, hoilai hijongle, cycle sebet bana hung tou le min avet dan jat chom ding. Believer Christian Church tua vang themkhat chu pastor hung khangtou dom tan, masang lai Meitei gam a missionary kitoh chun Reverend Pu, area pastor Pu kinga teng le, Ama chu Bolero a vu hung leng dam ti chu mi tamtah agel hin na. Amang kitol dun cycle ham balo a hung kitol dun. Mi gel dan chu kati hin na. Amang Bolero khat ma thupi tah hung kitol lut na le min aga ngaisang. Mi lunggel chu tabang chu. Mi lunggel chu le asang mi smart tah hung kivon a. Chun gari hoi tah hung lut na le athu jong hi angaidan hi jat chom ji. Ti hi mi lunggel chu. Hiche lai khang a chu Pakai Jesu Christa sokol a hung tou thei hin, thupi tah hung thei hin ahivanga, nunnem tah sangan nou chunga ahung jon ahi, ti pa hi. Hiche hi John bung 12 a kimu in, Matthew a kimu in, Mark a kimu in ahi, ahinla John bung 12 sunga hi lut diu ahi. Hosanna kiti hi mi bang khat in Hallelujah tina ahi, ti loi jong jin. Toho la hung kidong le ahelou la um mai thei in tina. Hosanna ipi kiseina ham? Iga sap vang uva chu. Hosanna kiti hi mi khat pa chun Hallelujah khu ipi ham tile, asang tave tina ahi ti chu. Chapang khat apa toh kholai leng ahung in, kholai leng ti thinglah khat ahung in. Hepa, Hosanna kiti ipi kiseina ham, Hallelujah kiti ipi kiseina ham tile, asang tave tina ahi ti chu. Ahile, ahung kit lhon le thing sang tah khat, hepa, hiche thing khu a Hallelujah tave, ati. A meaning het mo dan chu na. Tua Hosanna kiti hi tuni isei diu hin, kidong le helou lai um mai thei in tin na. Hosanna kiti hi Hebrew pao ahi. A meaning dihtah chule Hosea-na kiti. Hosea toh na kigom ahi. Hosea ti chu Joshua ti tabang ahi o. Joshua, nei hu ui min ti ni. Hosea-na kiti ahi ti. Joshua, Joshua min khu, Jesu min kiti hi, hoilai kiladoh ham tile, Hosea kona kiladoh, Joshua, Yahshua kiti ahi, eihon, Jesu itiu ahi. Adihtah chu Yahshua kiti ahi na. Hosea, ahilou le Joshua kona kiladoh ahi. Ei huhhingpu ti ni, huhhing kiti ni. Hosea-na, Hosanna itiu hin, adihtah chu Hosea-na a kona kiladoh ahin, ipi kiseina ham tile, tun nei huhhing tauvin ti ni. Tun nei huhhing tauvin ti. Message ka ngai hin le upa khat chun hitin sin, Hosanna hi sap ngai tapoi, ati kit in e. Ahivang la asah teng Hosanna, samjing un o, hallelujah, iti kit uvin na. Hiche pa hi, keima jong chimon ka sei ding ahipon, na sap jongle, na thao chom ding lou, na sap lou le, na gon chom ding lou, ahivanga. Huhhing khat nahina a, tuhin Hosanna samjing in ti pa hi la hung isah u hin, kei gel dan kati e. Paul chun aseina a chu ipi ham tile, Pathen chun eina huhhing uvin, ei huhhing diu, ei huhhing uvin, ei huhhing kit diu ahi thum vei hi chu. Huhhing kiti hi. Amasa Eden chonsetna kona ei huhhing tauve. Tua hung hitin chonsetna ei huhhing kit tauve. Abana hung lhung kit ding chonsetna ei huhhing kit diu ahi. Ajeh Hosanna hi sap mo ahipoi tin ka gel e. Eima gel dan hi jongle eiho believer church chondan a chu Hosanna hi kisam ji e. Ti pa hi e. Midang asam lou hon chun khoh deh poi. Isap ma jong kithao chom lou, isap lou kigong chom deh pon, ahivanga tahsan khat hina a. Hiche isap uva Pakai Jesu Christa mi huhhingna igel doh diu chu thilpha ahi tin ka gel e. Hiche hi ga lut kit leu hen. Hiche hi John bung 12 sunga hi koi koi kimu am iti ahile, mipi chu kilom lul lul jeng e. Amaho chu ipi bola hung uva ham, hoilai ham? Jerusalem khopi a, John kipatna asah tau. Jerusalem khopi a hi mipi tamtah hi ipi dinga hung kikhom ham tile, kimoh khoh khoh pon, Kalchuh Kut manga hi hung kikhom uva ahin. Hiche chu Pakai Jesu amu phat uva hi ama hi dopsang ding ahi, inam u jalensah thei ahi ti chu amaho lunggel ahi chun, thingna ho, lusuna ho akidop uve. Lusuna hi asei bang chun, galjona, atengle loupina, kipana, chamna, tonsot vetsahna ahi. Lusuna hi gop ngailou ahi, hing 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 jeng ahi ti ahi. Hijeh chun tonsot, ateng loupina, atengle jalenna, galjona tina vetsahna ahi. Pakai Jesu jong chu, hitobang hi eijalensah thei pau ahi ti, ati jeh uva chu hiche Hosanna asat khum ahi. Ei huhhing uvin ati. Ahivangin amaho gel tobang louvin ama hi, hiche tahsa a nam jalensah pa chu hilouvin, lhagao lam jalensah dinga, koima gel phah lou pa jalensah dinga chun ahung jon ahi, ti hi. Tuni kho a kaga sei nom chu ipi ham tile, John a kasei, mihem gel dan a hi sakol a hung tou ding ahin, ahivang ama gel dan, Pathen gel dan a hi sangan ahi. Tuni kho a jong, huhhingna, Hosanna, Hosanna kiti, nei huhhing un, Nei huhhing in ti hi. Mi khat pa chu sei chule, sotna eihuhhing ta ipi hu, nei huhhing in ta pengthah kit ngai ham. Ipi dang Hosanna sap kho ngai ham ati. Achuti le apengthah lou hon bou asap ding ta chu. Hosanna kiti. Ti hi. Abul a sei bang uva chu. Phone nanei tam iti le. Anei ho chun, phone kanei hi la, sila, phone. Anei lou chun jachat ding hi. Tuchan gei phone kichoh jou lou. Ahile Jesu nanei tam ti ikidoh teng le idonbut thei diu nam. Ti hi. Ajeh chu tua hi rapture hung jing thei hi na. Palm Sunday mang mang teng, Good Friday mang teng, Christmas mang kit teng, kum seh le Christmas, aban teng Good Friday. Mi khat pa te sei chu, kum seh le ipeng sah uvin, kum seh le ithi sah uve. Ti, angai ngai hi ding. Palm Sunday ni gun a thupi tah iman uva, hiche nikho a ipi kisei ham ti imelchih lou uva, nikho a ichepi lou uva ahile, kimoh man mai mai ta chu. Achu kum seh a, ipu te ipa te ibol man a, Palm Sunday kum seh ibol, Easter Sunday teng sa ini akichai kit, Christmas hung lhun teng ni thum jan, ni thum le ni gup tabang, sa ini akhop seh uva kichai kit. Hoilang ham apeng pa, hoilai ham ilungsung apeng ham, inikho apeng ham tong kihe behseh lou. Chondan tabang khat a, Kukite chondan tabang khat a. Angai tabang khat a, ibol bol teng le thi hi dau cheh cheh ji. Ahivang ibol lou khat u. Ahung lhung ding Wednesday nilhah le ibol diu hin. Kum khat le na khat vei ibol jiu teng le mi jong kim kit jou ji ipi ham. Igel doh uvai. Pakai Jesu ama kamcheng tah a hiche nei geldoh ding na diuvin bol un ati khat chu ipi ham. Geldoh uva. Ipi ham. Anjon, Pakai anjon kiti vang hi koima imo gel thupi pon. Kagel, kahung pengthah pat a. Kahung pengthah pat a hi kagel chu, kakhol chu. Christmas hi Bible a hung kimu poi. Oteng si kasei le, Messianic ho, Seventh Day Adventist ho, OPC ho, nei hisah. Amaho chu kadem nei pon. Amaho vang chu amang pouvin hi Bible a kimu louvin kimang poi ti kicheh tah a bol. Eiho vang chu Christmas chu ni thum ni gup lang New Year ijop tia iman. Henge chu mang ute nom nai. Ahivang Pakai anjon Pakai Jesu ama tan keima nei het jing na dingun. Hiche hi bol un. Ati pa hi kum khat na na khat vei ibol jiuvin. Hiche hi eiho seh seh ahipon. Mun chom chom kakho lang jong, hoilai hoilai hijongle. Ahi chu mi Leimakhong kapengthahna mun Christian Center Church a vang khu ipi ti ham tile, mi ahung pengthah um ahile baptize achan jou tengle antheng ajonsah jiuve. Kum khat na khat vei seh seh hi dih poi. Eiho Believers Eastern Church ti hi Sunday seh le bol ding ahi ti hi um ahi. Ahivang hiche hi kibol le ijo lou ti. Achu kum khat na hi, tukum Wednesday nilhah teng, Thursday nilhah a bol ding ahin,